Mae solid cyfansawdd yn solid y mae'n bosib ei hollti I mewn I solidau mwy syml, fel arfer mwyn gallu cyfrifo cyfaint y solid cyfansawdd. Nawr, gadewch I ni ystyried y solid cyfansawdd sydd nawr wedi ymddangos ar y sgrin. Nawr, mwyn gallu cyfrifo cyfaint y solid yma, yn ddefnyddiol iddyn ni allu hollti y solid lawr yn vertical fel hyn. A wedyn be dyn ni weld ydy ar y chwith mae gynnu fi cuboid, neu lle ni alw hwnna'n solid A, ac ar y dde fan hyn mae gynnu fi prism trionglog, lle ni alw hwnna yn solid B. Ac nawr yn strategaeth I mwyn gallu cyfrifo cyfaint y solid cyfansawdd I gyd, I fi gyfrifo cyfaint y cuboid A, cyfrifo cyfaint y prism trionglog B, ac yna adio'r ddau I gael cyfaint y solid cyfansawdd I gyd. Felly, gadewch I ni ystyried solid A gyntaf, y cuboid ar y chwith. Nawr, cyfaint cuboid yw hyd lluosi lled, lluosi uchder. Nawr fan hyn, mae hyd cuboid yn 6, mae lled y cuboid yn 3, ac mae uchder y cuboid yn 9. Ac felly y cyfaint ydy'r hyd 6, lluosir lled 3, lluosir uchder 9. Nawr mae 18 yn cael ei gael drwy wneud 6 lluosi 3. Ac felly nawr, dwi'n gwneud 18 lluosi 9 I gael y cyfaint I gyd. Mae'n gwneud hwnna efallai ar y ochr yn fan hyn. 18 lluosi 9, 8, 9 yn 72, 1, 9, 9 a 7 yn 16. Ac felly, 162 centimetr cube yw cyfaint y cuboid dwi wedi alw'n A. Na wedyn, dwi angen cyfaint y prism trionglog yn fan hyn. Nawr mae hwn yn prism trionglog lle mae'r traws toriad fan hyn yn driongl ongl sgwar. Dwi wedi sicrhau hynna drwy reid y llinell vertical yma I lawr. Ond, mae haid iddo fi ystyried beth yw uchder y triongl yma fan hyn, a beth yw sail y triongl yma fan hyn, cyn I fi allu gwneud unrhyw beth hefo gweithio allan cyfaint y prism trionglog. Nawr, y sail yn gyntaf. Os ydy'r pellter yma I gyd yn fan hyn yn 14 cm, ac os ydy'r pellter yma yn 6, yna mae haid i'r hyd yma fan hyn, sail y triongl, bod yn 8 cm, oherwydd dim ond 8 adio 6 sydd ar 14 iddo fi. Yn yr un modd, I weithio allan uchder y triongl yma fan hyn, dwi'n ystyried bod uchder y cuboid yma fan hyn yn 9, mae'r darn yma'n 2, felly mae haid i'r uchder yma fan hyn bod yn 7 cm, oherwydd dim ond 7 adio 2 sydd ar yn 9 cyflawn iddo fi. O wedyn, os dwi'n ystyried solid B, cyfaint y prism trionglog yma fan hyn ydy arwynebydd y triongl, sef y traws toriad, lluosi hefo lled y prism, sydd yn mynd I fod yn 3 cm yn fan hyn. Nawr, neu gychwyn efo arwynebydd y triongl efallai. Nawr, arwynebydd triongl ydy sail, lluosi uchder a wedyn haneri. Felly fan hyn, mae gennym fi sail o 8, lluosi efo uchder o 7, ac yna haneri neu'r hanner o 2. Nawr, mae 8 lluosi 7 yn 56, a mae hanner y 56 yn 28. Felly, arwynebydd y triongl, y traws toriad yn fan hyn, ydy 28 cm sgwar. Ac yna ystod I lawr I fan hyn, I berhau y swm. Cyfaint y prism trionglog fydd arwynebydd y traws toriad, sydd yn 28 cm sgwar, lluosi efo hyd yn ei lled y prism yn fan hyn, yn 3. Wedyn os ni'n neud 28, lluosi efo 3 ar ochr yn fan yma. Mae 8, 3 yn 24, mae 2, 3 yn 6, a 2 yn 8. Felly 84 centimetr cube yw cyfaint y prism trionglog. Bron iawn yna nawr, cofiwch be oeddwn ni'n bwriadu wneud oedd gweithio allan cyfaint y solid cyfansawdd I gyd. Wel nawr, mae gennym fi 162 cm3 ar gyfer A, mae gennym fi 84 cm3 ar gyfer B, ac felly, cyfanswm y cyfaint yw
Solid A oedd yn y top yn 162 cm3 a'r 84 dwi'n newid ffeindio ar gyfer y prism trionglog. Atyw'r ddau yma at ei gilydd, 2 a 4 yn 6, 6 ag 8 yn 14, 1 ag 1 yn 2, yr eich ateb terfynol iddi felly, cyfaint y solid cyfansawdd yw 246 cm3. Rhowch chi gynnig arni hi nawr, dyma ni 2 solid cyfansawdd ar y sgrin. Ceisiwch ddarganfod cyfaint y solidau cyfansawdd yma, drwy feddwl amdan hollti y solid cyfansawdd i fyny, neu ystyried y 2 solid gwahanol ac i adio nhw. Ac yna unwaith ydych chi wedi cynnig ar ffeindio ateb eich hun, cymharwch o wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.